Adlaw-adlaw na harvestan namon ah. Bala da. Berada. Harvest namon dumatala do. Adlaw-adlaw tag duha ka sako. Tikalon na mo. Adlaw-adlaw harvest namon tag pulok sako. Tikalon ka mo. Kung mabla matinikal ba, sabi nyo kung muna tikalon ba kami? Ay, Jesus. Sipon. Aduh, gagan. Lamay tikal-tikal man, para lipay man. Di man nga, pwede nga sa tanan eh. Tikado man. Do ay man sapon niya taok ni mo. Siya no? Pero harvest na do ko, pulok sa ko. Mo abang ti? Dadlak. Tsaktuhan lang size na oh. Pang torta gido. Pang torta gido, pang tsaktuhan lang size sa kraka. Namin yung tarong namo guys oh, diyo. Puti doon oh pay doon ta oh, nami pa nang sulod oh. Wa pagawat liso ah oh, pay duro. Wa pagawat liso ya tarong namo pa nang tawan nyo, may brown. Nulipatan guro jang harbison. Pa man kita ja? Oh. Nan. Tarde. Tarde, siya. Apaw di po. Dagot tarong siya ron daw.